Telas roha nami di penortota sadarion perlu mobil di nang roha muna masuk pahami ula-ula muna nah tapi nang kolam bonanya suton asaran na alay las roha nami siap kami ula-ula muna saluna nunga war bunga-bunga tutu tangan nami marito na ebeng alani asal dohono matong sonat medu tua bakot na maralto dulu mangko na maruyan oras mami atong macalo so paling muna nasi rohan itu atas satu tukang dan nama dia musikat nama kalian nami tor asatannya nama yang boru dos rohater aja nami ya dia par musik nami alin nong simpul be tor nami asa dohono matong sonat itu dua tinawan na mual tiu gina itu bahasa dan damang masih tinggi ulas pada umat tuh hasata Marga situ orang situ ama tikion pasatami dua rupa tikienon alana nunga kabereng patikienon nunga jam saya asa pakai patikienon doa dengan asa abu makora akka obat doamu.
ada orang soalnya atau kami harus buat pirna binon namin ang guru kupakai hamil itu sotok kita deh Gabi tulang gabi. Oma harus buat pir tu boru namin boru situ morang situ suhut boru situ morang situ suhut nah di hutan Lanjut. boru situ morang Raja Pate boru Lumban Nahor boru Tuan Ringo boru Sitohang Dolo Tuang dulu. boru Tohang Tonga-Tonga Tohang Turuan Mana batu si? tu boru Longas Sabadan Sinaga Suni Huta Longas Sabadan Sinaga Suni Huta boru Sinaga Suni Huta boru Pandianga Suni Huta Pandianga Suni Huta bere bere Stumorang Suni Huta Bere Suni Huta bere bere ni Raja Pate bere Lumban Nahor berjalan itu di toki bere Tuan Ringo Manang Guru Sini Ringo bere Tohang Dulu Basara mak Tohang Tohang Turuan bere Longas Sabadan Sinaga bere Sinaga Suhu di Huta bere ni boru Pandianga Suhu di Huta Nungabe kita saya nak burukkan tu baju ni suhu mak baju ni suhu ni boru nami gitu nah dua ni Huta kasih salutna amang buru Gabi tulang. tohono gudang akabang ula di Juma kami hula-hula muna situ orang alenga liling be sabu panen di sumonipe na dinon ni hane hula-hula muna sa luhna do rombongan lasma roha muna di si lasma roha tidak muna do di muna jadi asa tohono nami masongon hatan si harboy pirna binon nami manang sigur ni topi na boy terpasahatan itu hamu par kelengon nami pamurun nami dohok bere nami nah hukuari hendak dua pangkuaran jadi asa dohor masuknya dua asa si titik masih kompak pulang-pulang pengaruhna otik susah dia si Fritopi nagabi perhatian nih pasu-pasu ditanyang nami saya Tuhan tama atong namang kohi pasu-pasuna Itu. asa emenis tapi dua mak perlingkuman ni si borok debatama atong sila dua dihamu pemurun nami marga ginting saluna kita di Parorok Itu. asa pirma pokki bol-bol pacarongan pirma tok di muna saluna parga lengon nami marga ginting luju-luju ma na angka pangomongan Itu. jadi songon ni majo pangkurau di sibirtot di nah boy terpasatang itu hamu parga lengon nami raja namang guru nami ginting margana jadi pasatong subobata dari diamu raja namang guru nami marga ginting Gabi tulang. dilas dirohata dia balas sadarion binang roha misa tubuh punya lamamu ibu kami ima parbui pir parbui 1000 ribu
asa dohonom matutu diulut tasaderon asa pirmaim napoki bahul-bahul manggo pasalongan pirma to dimu saluna raja namang guru nami marga giting lucu-lucu mah tanpa samotan mono tumpe songoni pati gudang na hubak kami asa dohonom matutu songoni na tua-tua raka-raka bulung bira sosok-sosok bulung balia tunggu ti sosadia pe parbibirna hubak kami setuhata mana manggohi pasu-pasunan nah songoni mahata siya kami hula-hula marga hutauru mulia tema di amung Purnami marga Situmorang Gabi tulang. di Sok Kabiro sian tulang bona tulang do bona nyari Gabi tulang. songon siwo Purnami ima parputir firma pokki baul-baul pacalongan firma ketimuna say julu-julu ma aka pacalongan Natutu. sidobuti masih kami tulang do bona nyari besar marga Giting ndong hatani pasa mengatahun anggo igolong tangan 5 majari-jari hormat doa martulang pokok nomor kondok perlu mau bersatadi Gabi tulang. memang oke. Jadi songo 5 dihamuna keluarga marga Giting dinaruhami 5 marhideon hula-hula muna marga Situmorang hubung kami do perkuipir asa don nabi masongon hatani na tertulang nama dok piri marboki bau-bau pasalongan dibuat sambat sahat tuharang daun pir mato dimuna saluhutna saya Tuhan tama nama kau Matutu. asa dohonong masongon hatani na tertua mengatakan toras nini bulung sirere toras koma bulung timbahon toras mahanami namam dere toras koma nasyam naman jawa saya tahu songon hatani pasang matahon habang maniniliang-liang songgok maiba itu horas mahita haganubat Tuhan tama na masuk-masuk songon ini maju hatas yang kami tulang rorowat marga Situmorang Tutu amang buruh. Gabi tulang. Kami hula-hula muna do rombongan kami. Dengan saat kami tutup bumi alam muna na marakpang nomor 2 jalan ng humupas at kami. Harap ito. Nagabi sa magsipong nito di Tuhamu raja ni guru namin. Jadi las maruha muna di si. Bolo hata paso-paso naruhan namin. Arong kapinol uduk na. Inalahu pa sa hatong huli. Ilusibet nun. Kita berehami akahata paso-paso. Gabi tulang. Gabi. Tuhan muna sa huduk na raja ni pangurun namin. Jadi naruhan namin pabunok sa kami tutugo ni alamang muno. Naduhon kami marlas roha. Ola ni itu di kodang namin, inaruhan namin, pangidon namin do. Jadi ala ni, yung sinipuno ni pangidon namin, itu di kodang namin, nabubi namin non na hudul mang na mga aso.